he tāpū manu. Anei ngā rauemi. Kia toru ngā ipu tipu, he mea iti, he mea ki waenga, ā, he mea rahi. He pae, peita, he taitai peita, ā, he kāpia kaha rawa. Tuatahi, peitahia ngā ipu me te pae kia rerekē ngā kano. Kia maroke noa, ka tīmata ngā mahi kāpiapia. Huripokingia te ipu nui, ā, kāpiapia te tapa o te ipu kātahi ka tūngia te ipu waenga ki runga. Ā, haere tonu kia pērā anō te ipu iti. Hei whakamutunga, whakapiringia te pae tipu ki runga. Waiho kia maroke ai. Mauria ki te māra, ka whakakīngia ki te wai mā ngā manu. Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.